Di dunia ini, nyang ngon kareuna nyan Tuhan geucabot iman lôn watée maté. Teunyata na ureuëng nyang udeb uroe nyoe lagée geutanyoe, beungoh ka meuseujid, puasa na rôh, malam taraweh, baca Quran hana kureueng, hana soe ék jamin bahwa tanyoe akan maté meuiman. Dum ureuëng-ureuëng nyang leubeh hayeue bak geutanyoe, nyang leubeh hebat bak geutanyoe. Tapi na cit geupeugét lé Allah Taala maté lam keuadaan watée maté hana gét. Nyoe keuh maté hana gét, nyoe keuh nyang geukheun su'il khatimah. Nyang sabe tameudoa, "Wala takhtim alaina bisu'il khatimah." Ya Allah, bék neupeumaté lôn lam keuadaan brok. Peue macam golongan neupeugét lé Allah. Teuma di antara geutanyoe nyang ka hadir hinoe, soe keuh jeuet jamin tanyoe nyoe maté gét watée keuneuk maté? Soe na teupeue kah? Meusidroe tan na nyang teupeue. Maka hanjeuet sombong tanyoe udeb lam donya. Hanjeuet hina gob udeb lam donya. Hanjeuet ceula gob udeb lam donya. Hanjeuet peurhot gob udeb lam donya. Hana tateupeue soe tanyoe. Nyang tapeurhot nyan kiban akhé takdir jih. Tanyoe tukang peurhot kiban akhé takdir tanyoe. Hana nyang teupeue meusidroe pih. Maka ureuëng nyang gét, ureuëng nyang saleh, ureuëng nyang takwa leubeh sibuk geupike droe, lôn kiban watée maté nyoe. Lôn kiban watée maté. Hana geupiké gob kiban, gob kiban. Nyoe ureuëng mabök nyang deuh pike keu gob. Tuwoe hingga pike keudroe. Maka pike tanyoe keudroe teukiban cara. Su'il khatimah geubagi dua. Geutuléh lam kitab Ittihaf As-Sadatul Muttaqin. Nyoe ka abéh, 5 minét teuk ka abéh. Dalam kitab Ittihaf As-Sadatul Muttaqin, Syarah Ihya Ulumuddin, juz 9, halaman 234, karangan Imam Said Az-Zabidi rahimahullahu taala, disebutkan bahwa brok kutika maté geubagi dua. Nyang keusa, maté lam keuadaan juhud dan syukuk. Maknanya, kutika maté ék nyawöng bak maréh, tanyoe ka syok teuh keu Tuhan. Tanyoe ka hana lé yakin keuyakinan ateueh nyang uroe nyoe. Uroe nyoe teungoh seuhat. Lôn yakin Nabi Muhammad nabi rasul, hana lé nabi óh lheueh Muhammad. Quran kitab Allah, Allah Tuhan nyang satu, Allah hana aneuk, Allah hana teumpat, Allah hana beurubah, Allah hana butuh keu ngon, Allah hana leumoh. Nyoe kok kuat lam até tanyoe. Nabi Isa utusan Allah, kon aneuk Allah. Yakin, mantap, hana ragu mubé pih, mubé dubé, abé hana ragu. Tapi keutika ka sakét brat, ka taéh lam teupaéh seukian treb, watée ék nyawöng bak maréh, keutika troh syaitan. Na saát di mana watée troh keunan syok tanyoe. Ék nyoe teuma Muhammad nyan nabi rasul, ka syok. Teuma ék nyoe Nabi Isa nyan utusan Allah mantong, kon aneuk Allah. Berbagai macam keraguan. Ada kalanya nyang hana yakin seulama nyoe, tanyoe hana yakin deuh. Isa aneuk Allah hana yakin deuh. Nyan talawan abéh tanyoe, Isa utusan Allah. Tapi watée troh keuneuk maté, nyang yakin teuh keu atra.